Dibîsin û pir exbar hene em dibîsin û em dibên êkê çû bibe û em hîn bi sibo difikirin êkê çû bibe. Ka em vê wextê de em vê tişt nefikirin. Em bifikirin Xwedê kayê hew ku nêne ku her tişt bixeyrînê. Û em bifikirin Xwedê kayê hew ku nêne ku silametê têkê dilê me. Amîn. Ku di vê wextê de em çavê xwe diumrînin. Bên di vê wextê de em bibin ya Rab tu Xwedêyî me ye. Ya Rab tu bi me re yî ya Rab û tu destê me bernadê. Tu herdem û her wext ya Rab heta di vê zirûfnê çetin de. Heta di vê wextê ê em pê dihesin em nikanin tişt bikin. Heta vê tiştê serê vê erdê dibe. Rab lê te me re got, te got vê tişta wînkê bibînin. Welakin metirsin, lano hew bi me re ye, lano Yesûa bi me re ye. Hew destê me bernadê, hew me bernadê. Heta lew zirûf çetin e, heta lew vê wext çetin e. Heta lew tu pê dihesê tiret e, heta tu nikanî pê bisekinî, heta tu nikanî deng kî. Welakin bîr mekin Xwedê dilê te zanê, heta lew te de nekir. Heta lew te nebîst, Xwedê dilê te zanê. Fetwê wext em bibên ya Rab. Çiqas ya Rab ez gerîm ya Rab li vê dinyê min wek te nedî ya Rab. Û çiqas ya Rab ez vê tişta ketim ya Rab. Û ez tim li te gerîm ya Rab welakin li xêncî te nedî ya Rab. Tu tenkê ya Rab Xwedêyî me yê ya Rab. Tu tenkê ya Rab kanê me xelas kê ya Rab. Ji vê wextê ya Rab û ji vê zirûfnê çetin. Di vê wextê ya Rabê em pê dihesin em hatine girêdan destê me û lingê me em nikanin. Welakin hêr û vê destnakê vebin, vê linginakê vebin. Vê dilê girtiyekê vebê, vê vê dilê pê dihesê rehet bila vehesê. Mumkin tu pê bihesê xerîb e. Tu pê bihesê xêr e di vê wextê de hev musîqa, mumkin tu pê bihesê xêr di vê wextê de ez kê hono bikim, xêr di vê wextê de ez kê hono bikim. Bes tiştek tenkê zonibe. Yanî tu eya zirûf re tu derbas bî, ne kesek konê bi te re harî bikê xêncî Xwedê. Ku heta di tengiyê xwe de, di şobînê xwe de, di rehetbînê xwe de, di vehesiyê xwe de bon min ke. Ez heme, ez ez di kelekî te me. Xwedê tu Xwedê min e. Xwedê tu bavê min e. Xêncî te kesim tune. Xêncî te kesim tune. Xwedê tu Xwedê min e. Xwedê tu Xwedê min e. Xwedê tu bavê min e. Xêncî te kesim tune. Xêncî te kesim tune. Xwedê tu Xwedê min e. Xwedê tu Xwedê min e. Xwedê tu bavê min e. Xêncî te kesim. kine. Xencî te kesîm tune. Ez im ez kurê te me. Ez im ez berxê te me. Ez im ez ê te me. Ez im ez ê te me. Ez im ez ê te me. Ez im ez berxê te me. Ez im ez ê te me. Ez im ez ê te me. Tu wextê de wê ya Rab çiqas ez li dinê gerîm ya Rab wek xêncî te ya Rab kes nedî ya Rab. Çiqas li dinê ez gerîm wek Xwedê xwe qet nedî. Dilê wî pir mezin e. Tevda rehm û evîn. Çiqas li dinê ez gerîm wek Xwedê xwe qet nedî. Dilê wî pir mezin e. Tevda rehm û evîn. Halleluya ji te re. Halleluya ji Mesîh re. Halleluya ji Xwedê re. Halleluya ji Xwedê re. Halleluya ji te re. Hat ser dinê ji bo min û te. Yesa çû ser xaçê ji bo gunê me. Yesa hat ser dinê ji bo min û te. Yesa çû ser xaçê ji bo gunê me. Xwîna xwe rêjand ji bo gunê me. Ji bo gunê me. Ji bo gunê we. Xwîna xwe rêjand ji bo gunê me. Ji bo gunê me. Ji bo gunê we. Poşman bûme Xwedayê min, efû bike tu gunê min. Poşman bûme Xwedayê min, efû bike tu gunê min. Poşman bûme Xwedayê min, efû bike tu gunê min. Poşman bûme Xwedayê min, efû bike tu gunê min. Ya Rab Yesû em tobe dikin ya Rab her ser me tiştek kirî neliyaq navê te. Ya Rab em tobe dikin Yesû'ê û em riko tên cem te û em dibên ya Rab tu Xwedêyî heqê tu Xwedêyî rastiyê ya Rab. Were bi rihê xwe yê pîroz ya Rab şe'bî me xelas ke ya Rab me xelas ke ji vê tengasiyê Yesû'ê. Ez dibêm were ya Rab bi quwetê rihê xwe yê pîroz ya Rab. Her yek ya Rab niko li vi derê ya Rab hîn dilî xwe girtî veke dilî gindî ya Rab. Te nas bike Yesû'ê no tu Xwedêyî rastiyê ye, tu Xwedêyî jînê ye ya Rab. Rihê pîroz ez ji te dixwazim tu were û tu me ya Rab tu hîn û hîn çavê me veke no tu rêke tu jînê ya Rab. Tu heyat e, tu çû ser salîb ya Rab manî her yek ji me. Ya Rab te xwînê xwe rijand ya Rab ji ber min ve û ji ber xak birakid min ve ya Rab. Were ya Rab, were ya Rab û me xelas ke ji vê tengasiyê ya Rab. Her yek ya Rab nako dinalê û dilî gendi dêşe ya Rab. Rihê pîroz ez dibêm were û dilî me teziye ke ya Rab. لأنه تا got rû bi rû تا got ez bi we re me ها أنا معكم إلى انقضاء الدهر يا رب ez وعدي تا دگرم و ez إعلان دکم سر شعبي خو إنه تو بمارويا نبس يا رب تفرلقي دو تتنكي جيب مارويا وتكوني ما خلاص كي يا رب ام بدنگك ياك بونتا دكن يسوعي وره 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 يا رب وما خلاص كش بتنگوسية يسوعي. گوتنا خودی یسوع مسیح و کی یسوع قبول کرد سر آراسته. Wisa qebûl kir serê araste. Tenê Yesûa kanê me xelas ke. Tenê Yesûa kane me xelas bike. Me paqij bike. Me azad bike. Tenê Yesûa kane me xelas bike. Me paqij bike. Me azad bike. Puşman bûme Xwedayê min, efû bike tu gunê min. Puşman bûme Xwedayê min, efû bike tu gunê min. Puşman bûme Xwedayê min, efû bike tu gunê min. Puşman bûme Xwedayê min, efû bike tu gunê min. Amîn. Ez zanim mumkin her kes ji me li vi derê ên sekîn ne. Ez zanim pir mişkile û efkar û pir îşaret istifhem heye di mêjî me de û ez zanim vê zirûf ê Libnan tê ro derbas dibe. Înken milet ê Libnanê bê û înken şebê Kirmanc bê di ser me giyo re vê milet û vê zirûf û vê derbas dibe tiştekî çetin e. Ez dixwazim ayetkê tenkê muşereke bikim, ez we teşcî bikim. Di Sifir Emsal de, di Zebûr de dibêje, Ismu Reb burcun hasîn, yerkud ileyhî sidîq ve yetemenna. Navê Xwedê, cem Xwedê burc hasîn, tu zane? Wextê tenge hebe, wextê mişkile hebe, Ismu Reb burcun hasîn, bibeze cem wî, bibeze cem navê wî. Xêrî wê burc nikone te xelas bê. Mumkin pir efkar di serê me de hene, em kê honokî bikin, em kê xwe xelas bikin, em kê honokî bikin, em kê honokî bikin. Bes îro ez dixwazim ez te re bêjim, Ism er-Reb burc hasîn. Merî birevê û bibeze cem vê burc. Helok nabe û ey qezano tê serî ginde. Yesû el-Mesîh ew xweş e, ew li ezmên e. Mumkin pir eşxas ji we hene ecer hîro li vi derê ne, tê îstixrab maye. Hîro ez dixwazim ez te re bêjim Xwedî me Xwediyekî xweş e, ne Xwediyekî mirî ye. Ji ber wê tu dibînî em bi şohî wî îbadet dikin. Hîro ez dixwazim ez te re bêjim Ismu Reb burcun hasîn yerkud îleyhî sidîq. Îro ez dixwazim ez te re bêjim, eger gi çi efkar serê te de ne ekê honokî bikim, honokî bikim, honokî bikim, ez dixwazim ez te re bêjim, navê Yesû el-Mesîh ew xeloskar e. Kesî xêncî wî xeloskar tune ye. Duh pir xelk sadimî bî, me digot filan zeîm me nêlê, me digot filan zeîm me nêlê. Bes bi lehza ku çûçik însan e. Gi tişt dê lê dare. Îro dixwazim ez te re bêjim, navê Yesû Burc Hesîn e. Di vir zirûf vê mişkile de ez dixwazim ez te re bêjim, here cem Yesû, Yesû bixwaz û Mesîhê te xelas ke. Ew xelaskar e. Ism er-Reb Burcun Hesîn yerkod îleyhî sidîq. Ne dibê dimeşê, yerkod, bi kamil quwetê te, bi kamil nefsê te bibeze cem Mesîh, ew ê te xelas ke. Heva hoqo sol in, wîn dibînin çiqa xizmetkor ê kirmancî li ve derê hene. Ê me ne en cihil, lê en marîfê. Me Xwedî xwe nos kir, Yesû el-Mesîh rêkê rastî û heq û jiyan, yanî xelasbîn tune ye. Xêncî bi Yesû el-Mesîh. Ku plîz ji kerema we be em pê bisekinin. Ez ji xwe sê rûniştine vê sibê. Em zanin Libnanê mewduê exbar û exbar, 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 exbar di hundir vê şerî de, di hundir vê zulmetiyê de. Îro dixwazim ez te re bêjim tu ne mecbûr e tu destê xwe rake tiştik tu pê îman nake. Bes tu dixwaz tu kanê bibêjê Îsa Mesîh eger ku tu xweş e vê destnoş te re rakirîne. Ez û aîlê xwe, ez û qiçkê xwe. Îro dixwazim ez te re bêjim hew bavik e. Dêk û bavik li vi derê ne dibêje em ê nefsê xwe bidin manê qiçkê xwe. Îro dixwazim ez te re bêjim heger gi tu însan e tu ser qiçkê xwe no difikirê. Xwedê li ezmên ê vê rehme kir zikî me çû e. Ji ber wê ternîmê me toliyê dibêje ko werin bi hev re ey gelê Xwedan, ko werin bi hev re ey şebê Xwedan novî kê rakin? Navê wî. Ji ber wê di zul zurufê vê herbê de xelk exbara naxwe mumkin sêr dike televizyon gî exbara e'lan dikin ji vê cîyî de em e'lan dikin wek melaîke li ezmên navê Xwedêyî pîroz e'lan dikin vêr dibêjin ya Xudan tu pîroz e tu pîroz e tu pîroz e. Vê sibê em jî sekinîne ke miletê Xwedê kenîsê Xwedê. Di zilz vê zirûfê teng do em vir dibêjin ya Xudan mil novê te pîroz bibe û mil novê te bilind bibe. Em nizanin sibo çi heye. Bes em sîqe dikin sibo di nov destê Xwedî me de ye. Ji ber wê rica ji te dikim xok birokê min. Heva ne îctîmaeke teqlîdî ye û tu li cî xwe sekinî ye çavê xwe bigire. Dibêje Yesû el-Mesîh Încîl ser te dibêje tu xeloskor e, tu me xelos bike. Min û aîlê min tu me xelos bike. Ji vê şer tu me xelos bike, ji vê zulmetê tu me xelos bike. Milo meşîetê te be ya Xudan. Wek li ezmên, li ser rûyê erdê jî. Tu cî xwe de sekinî ya çavê xwe bigire. Wextê em çavê xwe digirin manê em terkîz kin ser celaletê wî, ser hudûrê wî, ser hêzê wî. Wextê em dibên em li pê bisekinin îhtîramen ji şûrê Xwedê re, îhtîramen ji hêbetê wî re, îhtîramen ji ne'metê wî re ê di nav me de. اسم الرب برج حصين يركض إليه صديق اسم الرب برج حصين Vê sibê ez dixwazim ez te re bêjim bibeze cem Mesîh bibeze cem Mesîh Mesîh tenkê xeloskor e û hew tenkê xweş e û hew tenkê li ezmên e. Heger gi qiçkê te nelbirin ji ber qiçkê xwe ve destê xwe veke. Bibêje Yesûa qiçkê min nav destê te de ne. Di vê sê rûna de çiqo istir doketin ji çavû. Çiqo dil birîn bîn, çiqo aîle ji hev dibîn. Îro di hundir vê êşekê de navê Xwedî xwe bilind bike, navê Xwedî xwe pîroz bike. Yesû el-Mesîh keramet û rûmet ji navê te yê pîroz re bê. Lenî tu xweş e, tu li ezmên e, tu dengê me divîse ya Xudan. Em nehatine cem Xwedîkî mirî, lê em hatine cem Xwedîkî xweş. Te li ber me eliman te got, Utlubû tecîdû. Bixwazin ji hundir dilê xwe de ez ê biwedim. Ey însanê rehet û bargiran werin cem min. Ez ê we vehesînim. Yesû el-Mesîh got, Ismun Reb burcun hesîn yerkud îleyhî sidîq. Tu çi dibê, tu elewî dibê, tu misliman dibê, tu êzdî dibê, tu çi dibê milo bibê. Ey însanê rehet û bargiran werin cem min. Ez ê we vehesînim. Mesîh manê giştike hot. Ji ber wê xokê min birokê min çi rehet bîn bar giran bîn heye dîn ber lingê Mesîh, dîn ber lingê Yesûa. Ismu Reb burcun hesîn. Îro aîloke. اعلان که تو خشکی خوبا تو مال خوبا یا خدا نم نوف دسته تا دو نوی سبه. نوی تا بلند ببه. نوی تا پیروز به یا خدا. برخيتنا. gelê te ne ya Rab. Em gelê te ne, em berxê te ne, zarokê te ne, tu bavê me ye. Zarokê te ne, zarokê te ne, tu bavê me ye. Amîn. Haleluya. Berê em rûdinin. Emîn ku bes xelos bûye.